Harmonica yw hwn. Fyddech chi'n hoffi gwybod sut i wneud un gatre, gyda help oedolyn wrth gwrs. Yr oll fydd angen fydd 2 ffon lollipop, y siap yma, band elastig mawr, 2 band elastig bach, gwelltyn a siswrn. I ddechrau, rhowch y band elastig mawr ar hyd y ffon lollipop fel hyn. Yna, gofynnwch chi oedolyn dorri 2 ddarn o welltyn rhowch y gwelltyn cyntaf o dan y band elastig fel hyn. Rhowch ffon lollipop ar ei ben a clymwch y cwbl gyda'i gilydd gan ddefnyddio'r band elastig bach. Dyna ni. Rhowch y darn arall y welltyn yn y canol ond tro 'ma ar ben y band elastig. Dyle fe edrych bach fel brechdan gyda 2 welltyn yn y canol. Clymwch y pen yma hefyd gyda'r band elastig arall. A dyna ni. Ond a fydd e'n neud sŵn, chwythwch yn ysgafn i mewn i'r canol. Ydy, mae'r band elastig mawr yn symud wrth i fi chwythu. Ydych chi'n cofio beth yw'r gair i ddisgrifio'r symudiadau yma? Ie, dirgrynu. Os ydw i'n chwythu'n ysgafn, ac yna yn chwythu'n galetach, mae'r sŵn yn newid. Gwrandewch eto. Waw!